le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. 10h midi, le Tropical Morning Live Tour avec Dany sur ta radio. Allez, 10h passées de 4 minutes sur Kayanmé FM. Soyez les bienvenus. Bonjour tout le monde. Pour ce dimanche matin, koman i lé ? Zot lé bien ? Ah, moin lé bien, mèrsi. Comme chaque dimanche d'ailleurs. Votre émission, le Tropical Morning, jusqu'à midi. Et ça va dégainer dans les oreilles, hein. Oui, à ce qui paraît, il faut dégainer. D'après Aya Nakamura. Bon, allez, trêve de plaisanterie. En tout cas, pour ce matin, nou va retrouv le jeu fétiche. Le jeu Le Ni Allô Ni Bonjour, donc aux alentours de 10h20 jusqu'à 11h. Mi rapèl azot kan mèm le principe du jeu. Donc, tirage au sort, donc avec les personnes ke la particip au jeu. Des jeux hôtel d'ailleurs. Avec le jeu Le Ni Allô Ni Bonjour. Si la personne i répond allô ou bien bonjour, c'est éliminatoire. Ou bien les deux. Et si la personne i répond pas allô, et si la personne i répond pas bonjour, si li di, ouais, kafé, ah. Ben, li repar avèk in kado. Oui, na demoun i di amoin konmsa, si sé in blag. Non, c'est pas une blague, hein. Nou lé vréman en direct à la radio. Également, une deuxième chance avec le slogan de la radio, tiens. Oui, le fameux slogan de la radio. Et ça, c'est cool. Lundi soir, la di, ma fille, ben, lé long. Mi di, ben, kosa mi fé ? Li la pa fé rien. Lé konmsa, lé konmsa, hein. Oh, et puis on adore, hein. Nou yèm, nou. Et peut-être il y aura aussi un petit changement, hein, on sait pas, hein, du slogan ou la phrase fétiche de l'animateur. On sait jamais, hein. Je dis ça, je dis rien. Également pour tous les messages dédicaces ou appels en direct, bah, ça se passe dès maintenant. Pour les messages, ça se passe au 0693 488 996. Ça, c'est le numéro du standard. Et pour les textos, 0692 170 862. 0692 170 862. Également, zot i pé larg zot ti komantèr sur la page Facebook de Kayanmé FM également, sur le Dia Live. Eh, i di pi direct live, i di, oh, le Dia Live. Ouais, nou abréj, nou, sa. Également, un petit rappel de jeu aux alentours de 11h15, 11h20, pour tenter de gagner des séjours à l'hôtel. Ça commence à redémarrer, les amis. Et donc, il faut bien en profiter, hein, pour participer au jeu. On fait un petit rappel de jeu tout à l'heure. Kayanmé FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Kayanmé FM, 106.9 FM. Le jeu Ni allô, ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Juste avant, c'était Alain Ramanisum avec le titre Prisonnier l'amour. Ah bah, il faut être prisonnier, hein. Ah oui, hein. Après, c'est libéré, délivré. Et il y en a qui chantent ça sous hypnose. Salut quand même Anaïs, ke la atann l'expérience de l'hypnose la dernière fois au studio de la radio. Et d'ailleurs, ça va être publié très, très prochainement. Ah là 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 là. Allez, le principe du jeu, le Ni allô ni bonjour. Mi rapèl le principe du jeu. Le principe, donc, mi apèl des personnes jusqu'à 11h. Si la personne répond allô ou bien bonjour, c'est éliminatoire. Et là, nou sava du côté de Saint-André. Elle s'appelle Tiffany. Fanny, Fanny, Fanny. Di amoin kosa ou nana. Apré, nou sava du koté de Saint-Pierre. É pou linstan, nou sera du koté de Saint-André. É nou voi si Tiffany i réponn téléfone. Allez, c'est parti. Le ni allô ni bonjour. Ce matin, en direct à la radio. Oui, allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Bel et bien sur le portable de Tiffany ? Oui, c'est bien moi. Oui, Tiffany, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? C'est qui ? Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? Oui, ça va, je vois pas du tout c'est qui. Alors, bah, on va comprendre dans un moment, Tiffany. Alors, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Bah, la mauvaise. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. É ou pas a koté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Tiffany, pour ce matin. Oui. Ah, bah, c'est une bonne nouvelle. Non, c'est une mauvaise nouvelle, bah oui, puisque ou la réponn allô, ou pas a koté. Falé pa réponn allô. Ah, mince. Ah oui, ah oui, sa. Et la bonne nouvelle, nou lé en direct à la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout le monde i antann Tiffany. Non, pas possible. Ah, kan mèm pa posib. Non, pas vrai. Bah si. Mais comment ça se fait ? Ah, bah écoute, hein, Tiffany, elle a été tirée au sort ce matin. Ah bon ? Bah oui, Tiffany. Du côté de Saint-André. Ah, d'accord. Bah oui. Ah, on dirait, on croit pas. Ah, bah oui. Ou kroi pa ? Bah, c'est incroyable, ça. Bah oui, c'est incroyable, mais vrai, hein. D'accord. Ok. Bah oui, Tiffany, alors, on dirait, si néna in dout, mi mèt aou juste le jingle de la radio, bouge pas. Voilà le jingle de la radio. Kayanm FM, 106.9 FM. Et aussi, on veut le jingle de l'émission, peut-être ? Non, ça va, ça va, ça ira. Bon, bah, écoute, ouais, on sait jamais, hein, peut-être que ou kroi ke l'animateur sé in mangaté, quoi. Tu vois, mi mèt toujours, mi donn les preuves, quoi. Donc, d'accord. Donc voilà. Bon, Tiffany, est-ce que lé déçu dans un premier temps ? Bah oui, j'étais surtout surprise d'avoir l'appel, déjà ça. Ah bah, moi aussi, mi té surpris d'apèl aou ce matin, hein. D'accord. Est-ce que ou pé mi lès in autre chance ? Oui. Bon, bah, justement, Tiffany, vous l'avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 20 février 2022 à 17 heures passées de 10 minutes et 32 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est pas ça ? Oui. Oh, ou la ézité, hein. Ou la fé, oui. Oui, c'est bien ça. Tiffany, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau ke VNPR mi remèt en jeu, ok ? Oui, d'accord. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Le slogan complet de Kayanm FM. Voilà, de Kayanm FM. Alors là, je sais pas du tout. Aïe, aïe, aïe. Ben, Tiffany, ben, koman i travay ce matin, hein ? La mi gingn pi travay, moin, la, si ou koné pa le slogan. Mi fé, Ah, là, je sais pas du tout. Bon, oh, ou pé koz kréol osi, hein ? Alors, Tiffany, mi va donn aou le slogan complet de la radio, au cas où si la prochaine fois mi rapèl, on sait jamais, hein ? On sait jamais. On sait jamais. Je retenterai la prochaine fois. Oui, retente. Y a pas de problème. Alors, Tiffany, le slogan complet de la radio, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio Kayanm FM, Tiffany. D'accord, merci. Bon, Tiffany, ou na des messages à faire passer ? Bah, mi di bonjour à tout le monde qui connaît amoin. Ouais. Et puis, ben, un gros coucou à toute la famille, tous les amis de Sainte-Suzanne, de Saint-André. Et puis, bonne journée, Kayanm FM. Ouais. Et merci à vous. Bah, y a pas de problème. Merci pour le petit message. Bon week-end, bon dimanche. Nous retrouve. Merci. Merci. Au revoir. Allez, au revoir. Allez, 10 heures passées de 28 minutes ce matin. Ah, bah écoute, hein, Tiffany, elle était surprise ce matin, hein. Mais c'est pas grave. Dany surprend tout le monde, hein. N'importe quoi. Allez, Laurie sur le standard, du côté de Saint-Pierre. Allez, c'est parti. Laurie sur le standard. Apré, mi koné pa ousa mi sava. Ah, mi koné pa vréman. Oui, allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Laurie ? Oui, c'est bien ça, oui. Laurie, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? Oui, ça va très bien, merci. Ah, bah, moin osi, mi lé la, trankil, dousman, konm di pa, donk, boukané brinzèl, rougay, zis gro piman. Alor, Laurie, mi néna in bone é in movèz nouvèl pou ou. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Par la mauvaise. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô, ni bonjour. Malheureusement, ou la réponn allô. É ou pas a koté d'in pack kado ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Laurie, pour ce matin. Aïe, aïe, aïe. Oui. Ah, moin osi, ma la fé aïe, aïe, aïe. Mé koman i fé la ? Koman i travay ce matin la ? É bon, sa va, la bone ? Oui, oui, bah oui. Bon, bah, la bone, ouais, demoun sa fé koman i lé, di, mé atann. Alor, Laurie, la bone nouvèl, nou lé an dirèk a la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann aou. Ah, ok. Ben, bonjour tout le monde, bonjour La Réunion. Ah, kan la di an dirèk, la di, ah, ok. Ah, mi èm bien la réaction des personnes qui disent, oh, ah, ok. Apré, sinon, néna i di, oh, c'est une blague. Bah oui, ou atann pa sa. Non, mi atann pa, non, mé la plupart du, bah, ma fine abitié maintenant, hein, ça fait quand même 4 ans que le jeu existe, donc voilà, quoi, on s'habitue. Est-ce que ou lé déçu déjà dans un premier temps, Laurie ? Non, moin lé surpris, donc non, pas déçu non plus. Mi té atann pa, donc. Ah bon, si mi té atann pa, pa la moin, pa la ou, hein. Laurie, est-ce que mi lès aou une autre chance ? Oui, ok. Ok ? C'est bon. Bon, oui. Alors, d'ailleurs, Laurie, elle avait participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 20 février 2022 à 18 heures passées de 36 minutes et 15 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui, oui, c'est bien ça. Alors, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, d'accord ? Oui. Plus le pack cadeau que vien de pèrd, mi remèt en jeu, c'est-à-dire donc le coffret de parfum plus un massage relaxant, d'accord ? Oui, oui. Oh, la vu, l'animateur sympa, hein ? Ah oui. Ah. Bon, après, maintenant, tout dépend de ou. Et il faut ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Est-ce que ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Laurie ? Eh ben non. Ah, ben, koman i fé, hein ? Ben, koman i fé ? Ben, bah oui, koman i fé sa ? Ou soufl amoin. Ah, kosa ou di ? Ou soufl amoin. Bah oui. Mi soufl, la di, an périod Covid, i soufl pa, hein. Oui, même si la anlèv in pé le mask, mé bon, tazantan, i fo bien gard lé zès barièr kan mèm, hein. Ah, ou dékone, ok. Ou imazine, si le préfé i ékout la radio ce matin, i di, ou soufl. Non, mi dékone. Oui, i fo kan mèm de la bonne humeur le matin, hein, kas in pé lé kui. Alor, Laurie, non, mi poura pa soufl aou, hein, kan mèm, hein, mé mi poura di aou le slogan, parske, ben, konm la pèrd, hein, mi poura di aou le slogan, moin, la proshèn foi, ben, ou va konèt. La proshèn foi, mi koné, bah oui. Oui. Bon, alor, ékout bien. Sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté bransh i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan complet de la radio. Oui, d'accord. Bon, ben, i fodra ou répèt, hein, parske mi koné pa si la proshèn foi, ah, fo mi répèt ankor ? Aïe, aïe, aïe. Sinon, mi bransh amoin dési Kayanm FM. Ah bah oui, osi, ben, bransh osi dési la radio osi, oh, ah. Bah. Fo zis bransh, ou pran in priz 220 volt é ou bransh dési. Ah, kan mèm, Laurie. Ah, apré, sé bon. Aïe, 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 pa mon jour de chance du tout aujourd'hui, alors. Ah, non, ah, sé pa out jour de chance, mé nou na kan mèm lokazion de pasé an dirèk a la radio, Laurie. Sé in privilèz kan mèm de pasé avèk in animatèr barjo, hein. Non, je plaisante. Laurie, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ce matin ? Ben, merci la radio d'avoir donné à moi au moins une chance. Et puis, ben, bonne journée toute La Réunion. Bon, ben, ékout, Laurie, y a pas de problème. É l'animatèr, pass amoin in koukou alor. Mi kont pou du bèr de misèl. Ah, mèrsi, l'animatèr. Mi kont pou du bèr, mi kont pou du bèr de misèl. Lé bon, pa de problèm. Non, mi plézant, Nori. An tou ka, mi souèt aou in trè bon dimansh. Alé, bin, mèrsi, Kayanm FM. Mèrsi, alé, nou artrouv. Ciao, bye bye. Alé, bye bye. Alé, 10 èr pasé de 34 minit a la radio se matin. Se matin. Koman i di, se matin tout est permis ou ce soir tout est permis ? Nou apèl Mélissa du koté de Saint-Denis. On diré ma fine apèl sèt pèrsone oparavan. On sait pas, on sait jamais, hein. Cette personne est tirée au sort, on l'appelle pour voir. Mélissa du côté de Saint-Denis. Apré, nou sava du côté de la Ravine des Cabris. É nou apèl Vanessa. Allez, c'est parti, Mélissa, sur le standard. Alo, sa moin sa. Bon, ben, quel dommage alors, hein, quel dommage, quel dommage. Allez, Vanessa, du côté de la Ravine des Cabris, du côté de Saint-Pierre. Apré, nou rès du koté de Saint-Pierre, nou apèl Ludivine. É sé parti. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mé lé bien sur le portable de Vanessa ? Oui. Oui, Vanessa, bonjour. C'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? Alors, j'ai pas compris, c'est qui ? Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? Ça va et vous ? Ah ben, ça va, doucement, doucement, hein, comme un dimanche matin. Alors, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou Vanessa. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Bah, peu importe. Ah, mi va démaré par la mauvaise nouvelle alors. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, la réponn allô é ou pas a koté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Vanessa, pour ce matin. D'accord. Et on veut savoir la bonne ? Bah, envoie. Tant qu'à faire, hein ? Ah. La bonne nouvelle, nou lé an dirèk a la radio ce matin sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou, Vanessa. D'accord. Voilà. On dirait ou lé pa tro kontante, hein ? Non, c'est bon, c'est pas grave. C'est pas grave ? Bon, est-ce que vous me laissez une autre chance ? Oui, pourquoi pas. Bon, oui, pourquoi pas. Bon, ben, on a raison, hein, de pas passer à côté de ça, parce que justement, ou lavé participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 21 février 2022 à 9 heures passées de 23 minutes et 16 secondes pendant un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? C'est ça. Alors, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, d'accord ? Plus le pack cadeau ke VNP mi remèt an jeu. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Je pourrais pas, je ne connais pas. Bon, ben, mi va dir alor. Non, désolée. Au cas où, si la prochaine fois, mi rapèl, on sait jamais. Ok. Alors, écoute bien, c'est Kayanm FM, c'est la seule radio i fé mont aou kèl koté brinzèl i sharz, kèl koté i aras é kèl koté i fé kui. D'accord, je connais même pas. Ah, bah, ou la vu, bah, la ma fé prann in bon afèr dimansh matin. Èske Vanessa néna dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ? Pardon ? Èske ou néna dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio ce matin ? Non, du tout. Même pas pou l'animatèr ? Bon, si, passe une bonne journée. Ah, ben voilà. Merci en tout cas, Vanessa. Mi souèt aou une très bonne journée également. Merci. Merci, allez, nou retrouv. Ciao, bye bye. Au revoir. Allez, 10h39 sur la radio. Bah oui, on dirait li la pa tro anvi de kozé, hein. Bon, ça arrive, hein. Ça arrive de traumatiser les gens quand ils passent en direct à la radio. On appelle Ludivine du côté de Saint-Pierre. Apré, nou sava du koté de Tampon, nou remont la pant. Nou remont la pant. Nou remont la pant, ah ouais, kan mèm. Nou remont la kot. Nou apèl Myriam zis apré. Nou remont la pant. Ay, rodéo. N'importe quoi, cette émission le dimanche matin, hein. C'est parti, Ludivine. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Oui, bonjour. Mi lé bien sur le portable de Ludivine ? Oui, c'est ça. Oui, bonjour Ludivine, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? C'est quoi ? Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va, ou lé bien ? Ça va, oui. Ah bon, moin osi, mi lé bien, mèrsi. Alors, Ludivine, mi néna une bonne et une mauvaise nouvelle pou ou. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? C'est quoi ça, les Tropical ici ? Je comprends pas où ça va. Hein ? C'est quoi le tropique là ? Le Tropical Morning Live Tour Émission. Vi koné, vi koné pa ? Non. Bon, ben, ou va konprann dans un moment, Ludivine. Justement, c'est en rapport avec la bonne ou la mauvaise nouvelle. Par koi mi komans, par la bonne ou la mauvaise ? Comme on veut. Comme mi vé, alors. Bon, ben, lé bon, alors. Nou va démaré par la mauvaise nouvelle. La mauvaise nouvelle, c'était le jeu le ni allô ni bonjour. Malheureusement, la réponn allô. Et ou pass à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle. En plus, i fé rir. Oh, lé bien sa, ou na la joie. Kèk i té angrèn, moin. Non. Ah. Et vous, ça va la bonne ? Bon, la bonne. Bonjour. Ah, bah oui. Non, c'est le jeu le ni allô ni bonjour. Fallait pas dire allô, fallait pas dire bonjour. Ah bon, d'accord. Bah oui, ah aussi. Ou ékout pa, don. Ah. Et la bonne nouvelle, Ludivine, nou lé en direct à la radio sur Kayanm FM, tout demoun i antann aou. Ah, kan mèm, té ké pa atann amoin di amoin sa, di aou sa ? Bonjour tout le monde alors. Bah voilà, bonjour tout le monde. Donc Ludivine qui va chanter une petite chanson pour nous là ce matin. Ludivine, chante un petit morceau pour nous. Chanté, mi gingn pa chanté osi. Ah, ou gingn pa chanté ? Non. Aïe, aïe, aïe. Eh ben, koman i fé la, Ludivine ? Ouais, mi gingn pa chanté. Bon. Alors, Ludivine, est-ce que ou lé déçue déjà ? Mi lé déçue, mais bien sûr. Est-ce que ou vé mi lès aou une autre chance ? Ah oui, ma pi de voi, fors. Est-ce que ou vé mi lès aou une autre chance ? Oui ? Ben, pourquoi pas ? Ok, pourquoi pas alors ? Ou la vi, ma pi de voi, hein ? Sa, ou mèm sa. Ah, bon, alors, Ludivine, vous avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 21 février 2022 à 13 heures passées de 36 minutes et 0 seconde. Bah, mi présiz, mi présiz. Ah oui. Bien sûr. Ah. Bon, alors, Ludivine, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, d'accord ? Ouais. Plus le pack cadeau ke ou vien de pèrd, mi romèt an jeu. Oh. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Est-ce que ou koné le slogan complet de la radio Kayanm FM, Ludivine ? Ok, non, je connais pas. T'es ma fille, ben oui. Oui, néna i koz konmsa. Pas pour moi. Hein ? C'est pas pour moi, mais... Ah, bah écoute, ah, aussi, écoute un peu radio le dimanche matin, mon homme. Mais écoute, là, il vient d'éteindre en plus. Ah, bah aussi, bah voilà, on l'a vu. Ah, bah écoute sur Internet, on écoute sur Internet, ah, Ludivine. Ah oui, si, t'as une radio bonheur. Ben oui, moi, c'est une radio bonheur. Pour nettoyer la cour aussi. Bah aussi, parce que, bah, ou nétoy out kour, ou nétoy out kour, bah, ou lès out radio alimé. Ben oui, ben, les yeux, c'est comme par hasard. Bah oui, bah, ou lès out radio alimé, sé pa nou ki pèy kouran. Donk, lé bon, ou lès out radio alimé. Bah oui, par kont, si nou noré pa kouran, nou noré mèt la pil dedan, sa. Non, mi plézant. Alors, Ludivine, mi va dir kan mèm le slogan complet de la radio, au cas où si la prochaine fois, mi rapèl, on sait jamais, hein. Bien sûr. Lé bon ? Alor, ékout bien, sé Kayanm FM, sé la sèl radio i fé mont aou kèl koté manzé i sharz, kèl koté i arash é kèl koté i fé kui. Voilà le slogan konplé de la radio. É mi té koné. Ah, ou té koné ? Ba alor, ba, ou té koné, bon, la vi mintnan. Ay, ay, ay. Bin, koman i fé Ludivine ? Ah, ba, ékout, hein. Ludivine, a sak i paré, la di fo roul pou le lion. Le lion i roul pi, isi, hein. Hein, le lion, la, le lion, i dor, i dor astèr, le lion, i dor la zourné. Bon, Ludivine, èske ou na dé ti mésaz a fé pasé an dirèk a la radio se matin ? Bin, déza, mèrsi azot d'avoir apelé. Lé domaz pou moin ke moin la pa u lokazion de trouv lé répons é tou. É bin, mi pas bonjour a tout la fami, a tout lé zami, tout sak lé a lékout. É bon dimansh. Bon, bin, mèrsi an tou ka, Ludivine, mèrsi aou. Épi, bin, nou artrouv, ma vi, ma pi de voi. La vi, Ludivine, la fors fé rir amoin, ou la vi ? Ah. Ok. Donk, Ludivine, bin, mèrsi an tou ka pou out mésaz. Épi, bin, bon dimansh, nou artrouv pétèt a la proshèn. Bon dimansh. Alé. Oui, ok, pa de sousi, mèrsi, au revoir. Alé, au revoir. Alé, 10 heures passées de 46 minutes à la radio ce matin. Èske nou néna in poz ? Oui, alé, nou néna in ti poz, poz pub. É nou revien dans la deuxième partie du jeu. Le ni allô, ni bonjour, en tout cas sur Kayanm FM jusqu'à 11 heures. Bouge pas, ne bouge pas, on revient tout juste après la pub. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Un hôtel ou un restaurant dans l'Ouest ? Ayez le réflexe www.ousa-nou-dor.com ou téléchargez l'application Ousa Nou Dor sur iOS ou Android pour les bons plans. Hôtel Les Aigrettes, Hôtel Le Grand Bleu, Résidence Santa Apolonia, Restaurant Le Petit Bleu, Villa Marie-Lucie et location meublée saisonnière. Bienvenue chez Ousa Nou Dor. Floria Coiffure, votre salon préféré, quartier Sainte-Suzanne, vous propose également des soins du visage d'une heure, massage, gommage du corps, épilation, teinture sourcils, beauté des mains ou des pieds, pose de vernis semi-permanent. Floria Coiffure et Esthétique vous propose toujours et encore ses forfaits brushing plus soins, coloration mèche, coupe dame, coupe homme et enfant. N'hésitez plus, appelez-nous au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Floria Coiffure et Esthétique, une équipe avec du talent. Kayanm FM, Kayanm FM, à Sainte-Marie, 106.9 FM, 106.9 FM. Kayanm FM, 106.9 FM. Le jeu ni allô, ni bonjour, le jeu où tout le monde échoue. Allez, deuxième partie jusqu'à 11 heures, dans le jeu le ni allô ni bonjour. É nou apèl Muriel. É mi salu kan mèm Floria Coiffure et Esthétique également. Oui, parske laba i shoushout bien, hein. Ah ouais, ouais. Laba i pran soin de ou, trankil, soin du vizaz. Atann, pa mi sa fé inn la. Sé pou moin 2 zèr pou moin. Kan mi sort laba, le gars lé fré, hein. Oui, le tan mi konpoz le niméro, parske le standard la bugué, voilà. Donk, alé, on y va sur le standard. C'est parti. Est-ce que ça sonne déjà ? Parske le standard, défoi, ou koné, i bug tanzantan, hein. Kom l'animatèr osi, i bug, hein. Ah ben voilà. C'est parti. Allô ? Allô ? Oui, bonjour. Bonjour. Mi lé bien sur le portable de Muriel ? Oui. Oui, Muriel, bonjour, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Ça va ? David Tropical, je crois. Alors, c'est Dany de Tropical Morning Live Tour Émission. Oui, bonjour. Ça va, ou lé bien ? Oui, ça va, et vous ? Ah, ben, lé la, dousman, kom ti poi dan boukané brinzèl, rougay, sosis èk gro piman. Alor, Muriel, mi néna in bone é in movèz nouvèl. Par koi mi komans, par la bone ou la movèz ? Oula. La bonne, bah, pou komans par la movèz, alor. Bon, la mauvaise nouvelle, c'était le jeu, le ni allô ni bonjour. Malheureusement, la réponn allô et aussi bonjour. Et ou pass à côté d'un pack cadeau ce matin, notamment donc un coffret de parfum, plus un massage relaxant. Voilà la mauvaise nouvelle, Muriel, pour ce matin. Non, sérieux ? Bah oui, sérieux. Oh purée, et moi qui, normalement, qui réponds pas au numéro que je connais pas. Ah bah aussi. Ah bah voilà, ou la vu, Muriel ? Ah. Bon, bah, je suis dégoûtée, hein. Bah, moi aussi, je suis dégoûté, hein. Ah, on est deux. En plus, mardi, c'est mon anniversaire, donc je suis encore deux fois plus dégoûtée. Ah bah écoute, sa pa in bon anivèrsèr tout de suite, mais écoute, voilà. Non, bah, pas tout de suite. Non, faut pas dire de suite. Bon, en tout cas, Muriel a quand même une bonne nouvelle. Oui. La bonne nouvelle, nou lé an dirèk à la radio ce matin sur Kayanm FM. Tout demoun i antann. Aïe, aïe, aïe. Bon, bah, bonjour tout le monde, hein. Voilà, donc tout demoun i koné son anivèrsèr mardi, donc, voilà. Donc, ouais. Donc voilà, quoi, c'est open bar, quoi, hein, c'est ça ? Mardi, après ma grande journée, oui, boulot, oui, je pense que ça va être open bar, ouais. Ouais, c'est ça, oui. Bon, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, consommer avec modération quand même, hein, Muriel, hein. Bon, bah, il faut bien préciser quand même, parce que nou lé an dirèk à la radio, il faut bien préciser, hein. Celui qui conduit ne boit pas. Par contre, est-ce que je peux laisser juste un petit message ? Oui, vas-y. Parce qu'il y a le fils de mon copain aujourd'hui, c'est son anniversaire, donc joyeux anniversaire à Théo. Ah, ben, happy birthday à Théo également, hein. Il a 7 ans aujourd'hui. Combien ? C'est un grand garçon, 7 ans. 7 ans quand même, 7 ans de bonheur. Eh oui. 7 ans, ben, happy birthday à Théo également, voilà. Ok, merci, c'est gentil. Et puis, bah, peut-être que la semaine prochaine, il va rappeler, on sait jamais, hein, peut-être que, tout simplement, voilà. Mais en revanche, d'ailleurs, Muriel, mi lès aou une autre chance. D'accord ? Ah. Ah, ça, c'est bien, ça. Sa di, hein ? Bon. Bah oui. Là, sa ma retrouv ma voix originale. Parce qu'à un moment donné, ma pi de voix, fo kozé, quoi. Alors, Muriel, vous l'avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 21 février 2022 à 19 heures passées. D'accord, c'est pour ça, ok, ok. Oh là, lès pa moin fini, ouais, on a vu. Ouais, non, non, mais j'étais en train de chercher où, comment vous avez fait pour trouver mon numéro de téléphone. Ah, d'accord. Ouais, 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 sé in moun i abit Tampon, hein. Ouais, i èm koup la parol demoun, ouais. Ouais, allez-y. Voilà. Donc, mi redi, donc, vous avez participé au jeu Récif par SMS au 80 90 le 21 février 2022 à 19 heures passées de 42 minutes et 11 secondes pour un séjour à l'hôtel. C'est bien ça ? Oui, c'est ça. Voilà. Donc, ou néna la possibilité de gagner un séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel, d'accord ? Plus le pack cadeau ke vien de pèrd, mi remèt an jeu. Ok ? Oui. Si ou di amoin le slogan complet de la radio Kayanm FM. Èske vi koné le slogan complet de la radio Kayanm FM ? Le slogan de Kayanm FM. Oui, le slogan complet. Le slogan complet de Kayanm FM. Oui, Kayanm FM. Kayanm FM. Non, bah non, je suis désolée, bon, bah, c'est pas pour nous. Ah, bah, Muriel. Ouh là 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 là. Bon, bah, koman i travay avèk zot la ? Bah ouais, bah, moin, mi lé trè, bah oui, moin, mi lé trè zanti, moin, d'apèl lé pèrsone, fé gingn dé kado. Bah oui, non, mais c'est très gentil à vous, mais, bah, écoutez, Bon, bah, écoute, mi va dir kan mèm le slogan, au cas où si la prochaine fois mi rapèl, on sait jamais, hein. Alors, écoute bien, c'est Kayanm FM, c'est la radio. I fé mont aou kèl koté manzé lé shoz, kèl koté i ras, sé kèl koté i fé kui. Voilà le slogan. Ça, c'est le slogan complet, ça ? Bah ouais, c'est ça, ouais, ouais, ouais. Ah, ok, ki kas kui. J'ai trouvé encore plus long encore. Ah, bah écoute, bah c'est ça, mi di, le slogan complet. Ah, et le pack cadeau, ouais, bah, le pack cadeau k'i ofr, lé assez long quand même, le pack cadeau comédie, hein. Séjour pour deux personnes avec petit déjeuner inclus, plus un coffret de parfum, plus un massage relaxant, ben, lé assez long, quoi, i di le cadeau, hein, mais il faut trouver une phrase, un slogan meilleur, quoi, même valeur, quoi. Ah ouais. Bah oui, attends, ouais, hein. Bah oui, mais bon, j'aurais pas trouvé, hein. Ah bah oui, ça je sais. Merci. Muriel, est-ce qu'on a des petits messages à faire passer en direct à la radio ce matin ? Bah, juste pour dire l'anniversaire pour Théo aujourd'hui, et bah, passez une très bonne journée, un bon week-end à tout le monde. Et faites attention sur les routes surtout. Oui, faites attention. Voilà. Merci en tout cas, Muriel, et bon week-end, nou retrouv. Mais bon, merci bien. Merci. Allez, ciao, bye bye. Allez, 10 heures passées de 54 minutes à la radio. Nou fé, ben, nou sava sur, ben, dernier appel pour ce matin, hein. Bah oui, dernier appel pour ce matin. On appelle Gwendoline du côté, non, c'est pas Gwendoline, c'est Yolène du côté de Saint-Philippe. C'est parti, nou sava du côté de Saint-Philippe ce matin. Et c'est donc le dernier appel avec Yolène, du côté de Saint-Philippe. Bon, ben, quel dommage, Yolène, pour ce matin. C'était donc le dernier appel sur le standard. Retrouvez très, très prochainement le jeu le ni allô, ni bonjour.